Las aguas del Deception Pass son ricas en vida marina, incluyendo ballenas, focas, nutrias y diversas especies de peces. Aunque no fue un campo de batalla, el Deception Pass jugó un papel fundamental en la defensa de la costa del Pacífico de los Estados Unidos durante la Segunda Guerra Mundial debido a su importancia estratégica como punto de acceso, vigilancia y parte de la red de defensa costera. Como muchos lugares antiguos, el Deception Pass tiene sus propias leyendas. Algunas historias locales hablan de espíritus que rondan el puente y de criaturas marinas misteriosas que habitan en las profundidades del estrecho. El Deception Pass es un lugar que combina belleza natural, historia y misterio, lo que lo convierte en un destino fascinante para visitar.